Nidang ciang a maw, Pasian piak ding ka zi a ding ci ni. Pasian piak ding ka zi a ding a pen thu ngen den. Hih la pen a future husband ci ding maw, a future boyfriend a ding maw. Nidang ciang a a neih ding. Tun bel lawmngaih nei nai lo dan a ve. Tua nidang ciang a a neih ding pen tua a ding a at khol maw, bang dan na hi tam maw cih dan khat a maw. Hello guys, tuni na bang hi ding hiam cih leh, la khat recap bawl kei ding maw, bang la hiam cih leh, Kha nei in leng thei hi leng nang kiang hong leng nuam ing, cih la sa, sanggamnu, guys. Sungsung maw, Sungsung i la khat recap bawl ding. Hih la pen a outna pen 4 weeks ago ci-in ah, kal li hi ta maw, kal li cih ciang a kha khat cihna maw. Kha khat hi ta na, okay. Hih la ngai khawm ding. Hih la amah limlim pen bang hiam cih leh khat, kipat ma khat gen pak leh, amah i la pen la zong hau nai lo ci ni, la zong tam khum lo, tam sa nai lo na, but a sak sunsun pen hoih thei mahmah, quality nei mahmah na. Amah i la aw, ahih kei leh amah i aw style limlim pen hih dan a slow lam limlim tawh maw, a dam hiauhiau feeling tak a tua dan ngaih ding khat tawh aw pen kituak mahmah na, a aw tawh a kituak a zong tua dan la mah bawl pah in ah tua amah i teina khat ahih kei leh amah i siamna khat ci ni. Okay guys. Kong theih nai loh hang. Ya. Kong theih nai loh hang. Bang hi ding ci thei lo. Na sak lim mel bang dan ai diam. Na mel bang dan ai diam ci. Na zia na tung koi bang ai diam. What will your personality be like? Kong theihsa lak khat na hi diam. Bang hiam cih leh hih la pen a future husband ci ding maw, a future boyfriend a ding maw. Nidang ciang a a neih ding. Tun bel lawmngaih nei nai lo dan a ve. Tua nidang ciang a a neih ding pen tua a ding a at khol maw, bang dan na hi tam maw cih dan khat a maw. A neih nai loh lawmpa a ding a thungetsakna ci ding maw, guys. Cikte kong mu zen diam. Bang ciang kimu ding i hiam ci. I tangthu koi bang a kipan diam. So sweet, guys. Ken kong ho masa diam, nang na hi diam. Melmuh cil pan sin lai a tham diam. Melmuh cil pan sin lai a tham diam. Kong muh tung pan a hoih kong sa pah diam, ka lungsim ah na om pah diam ci. Love at the first sight a ci ta. Oh, hi tak pi. Will it be love at first sight? Kong muh tung pan kong ngai pah, kong hoih sa pah diam ci, guys. Kum khua sawt khit ai diam. Kong theih nai loh hang, ken nang thu hong etsak ing. Kong muh nai loh hang, ken nang thu hong ngaihsun ing. Ngai aw. Ngai aw. Aw, limlim hoih lua. Nang din ka. Bang hiam cih leh hih la pen ei zong hi maw, bang a leh, e lawm ngaih ding, ei kei leh tua ding a thu ngetsak in na thu ngaihsun khawl ing a cihna hi na chorus pen. Hih pen bang hiam cih leh, ei limlim zong ci ni, ei limlim zong, kei le kei kigen ning maw. Kei le kei pen bang hiam cih leh, nidang lawm ngaih ka neih lai ci ni, nidang lawm ngaih ka neih lai. Nidang lawm ngaih ka neih lai pen. Bang leh tua, e lawm ngaih nu a ding thu kingetsak ci ni. E lawm ngaih nu a ding thu kingetsak in ah, bang leh a kiteng suak ding maw, a kingai suak ding dan khat a ki-feel, kingai tua zah liang a kingai in ah, ama ding a thu kingetsaksak kha. kha, you know, guys. Kinget saksak kha ina, a hiang pen a chini hoih lo tak ciang a kikhen veve maw, kikhen veve na. Tua ciang a bang hiam ci ka theih kha kei na bang hiam ci le, ka thunget dan, nidang a ka thunget dante pen a khialpi na hi maw. Bang khial ci kei hiam ci le, ngaihsun ve, tua na lawmnu tawh kingaisuak ding maw, kiteng suak ding maw ci zong thei lo ding ina, en thu khawng nget saksak e, amah hampha lua, guys. Amah hampha lua na, tua ciang a, tun bang dan a thu ngen ka hiam ci le, lawm ngaih ka nei zong ka nei kei zong pen ka lawm ngaihnu a ding ngetsak ciang bel hi mah, ahi zong ina, tua sang a pen nidang ciang a maw, Pasian piak ding ka zi a ding ci ni, Pasian piak ding ka zi a ding a pen thu ngen den, gentehna, Pasian piak ding ka zi pen Pasian a zahtak mah hi hen ba nia maw, tua dan a, bang ci ding a le, tua e lawmnu ngetsak lo ding maw hi le, no, guys, don't get me wrong, you know. Tua ngetsak lo ding maw ci hi lo ina, bang hiam ci le, kei khelhna khat maw, nidang a ka kingaihpih ngeite khat pen thupha piapia thu ngetsaksak kha na. Tua pen ka thupha piak pen pamai a sa maw bel hi lo, a hiang, bang ci ding i hiam. Tua e kikhen kik ding cih thei liang bel ngetsak lo ding, guys, but tua sang a a teica zaw khat pen bang hiam ci le, nidang cia Pasian piak ding zi a ding a thu ngen, thu ngetsaksak leng tua pen nak takpi hoih zaw ding cih khat pen ka lungsim zaw me, guys. No bel bang dan nei tam thei lo. Pawlkhat bang ngetsak ngei lo cih sim. Okay. Ka nun thu hong ngetsak bang. Ka nun thu ngetsak bang dia. Kei din na nun thu hong ngetsak hiam? Kei a ding na nun thu ngetsak diam cia. Hi lua. Siansin thu a lunggulh mi a ci bang. Nang na hi takpi hiam? Kong thei nai lo hang, ken nang thu hong ngetsak in. Kong mu nai lo hang, a aw dan khat. Ken nang thu hong ngaihsun in. Ai aw. Ama limlim a la bawlte bang cia lem, hi dan a, a hi hiau hiau bekbek hi den kei. Nong thei nai lo hang, kei din thu nong ngetsak hiam? Nong mu nai lo hang, a aw limlim a. Nang kei thu nong ngaihsun hiam? Ai aw. Romantic mai si amah bek. Ya. Oh, la bel man ta maw, bang hiam ci leh, hih la pen hoih mahmah maw, hoih mahmah. Amah limlim a la sak dan ci ni. A la aw tawh, dena e gen dan a, a la style limlim tawh, a aw tawh pen kituak lua na tua ciang, oi hiau hiau lua, zak nop lua tua ciang, a thu limlim zong hih pen ngaihsut, hoih tak a ngaihsut uai maw tua ciang a, cih dan khat, la siam lang pilna tampi om ci ni. Okay, video etsak te tungah lungdam. See you next, guys. Peace.